Pamiarsa, Pemkab Buleleng sampun semaken antuk nincapang uratianipun ring widang pendidikan. Silih tunggilnyane malarapan antuk ngicenin 1.403 paket seragam sekolah majeng para sisya. Karasayang pinih oneng manah saking para sisya sekolah dasar sane taler pinaka anak yatim, anak piatu miwah ubo. Sangkaning ipun ngamolihang wantuan seragam merah putih, sepatu miwah tas saking pemerintah. Panyuksrahan wantuan puniki setata rajeg kamargiang olih pemerintah Kabupaten Buleleng antuk nincapang pikedah anak sekolah taler antuk nes tetegenan para yayah rena sisya, utamanipun majeng sisya sane wau ngranjing ring tingkat SD. Wabup Sucidra maosang, pendidikan sida ngandegang kemiskinan utawi kawentenan krama tuara. Para sisya SD sawewengkon Kabupaten Buleleng, utamanipun anak yatim piatu miwah anak ubuh, mangda sida ngranjing masekolah. Parindikan punika taler sida antuk nes tetegenan para yayah rena peserta didik antuk nes kawentenan anak alit sane putus sekolah. Nah, ini sudah barang tentu bukan mempunyai KKM, tetapi subsidi itu sudah barang tentu cukup untuk memenuhi kebutuhan anak itu untuk bisa dia bersekolah dengan seperti anak-anak yang lainnya. Kadang-kadang ada anak karena tidak punya sepatu, dia tidak sekolah. Ada anak yang tidak punya tas, dia tidak mau sekolah. Dia tidak berganti baju juga, tidak mau sekolah. Dan kegiatan itu sangat positif sekali ya. Kita memberikan itu sehingga dengan bantuan ini anak-anak itu tetap bisa melanjutkan pendidikan dan tidak malu lagi untuk ke sekolah. Ritatkala pemerintah ngamargiang monitoring inucap kakantenang kantun kapanggihin, sisya sane nganggen seragam sekolah sane nenten becik saha nenten nganggen sepatu. Komang.